Por tu culpa estoy perdiendo a mi bebé. Y tú suéltame. Tú para mí siempre vas a ser una arrimada. Pero solo vas a estar aquí hasta que cumplan los 18. Sí, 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 sí. Sí, daré a mi bebé en adopción. Y sí, para que pueda cumplir tu sueño, el de ser madre. Siéntense, por favor. ¿Desean algo de comer? No, hermana. ¿Cómo puedes pensar en comer? Acabamos de enterrar a nuestros padres. Yo sé. Recuerda que tu hermana está embarazada. Pues entonces, ¡coman ustedes! A veces siento que te odio. ¡Por tu culpa, mis padres! Todo por irte a ver a una maldita fiesta. No, amor, no. Nadie tuvo la culpa. Solamente fue un accidente. Hermana, créeme, si hubiera sabido que eso pasaría, nunca, ¿me oíste? ¡Nunca! ¡Ya cállate! ¡No quiero escucharte! Amor, tranquila, respira. ¡Duele el estómago! Tranquila, tranquila, sí, respira. Eso. Por tu culpa estoy perdiendo a mi bebé. ¡Tú suéltame! Tranquila, amor. Sé que es un momento muy difícil el que estás pasando. Perder a tus padres y perder otra vez un bebé. Pero seguiremos intentándolo. A mí. Tú no entiendes la gravedad de las cosas. De tantos abortos que he tenido. Yo ya no puedo ser madre. Y todo por culpa de Joseph. Dice que ella nació. Mis padres se olvidaban de mí y solo la consentían a ella. Por culpa de ella, solo por ir a verla, se murió. Y sí, para rematar, ella fue la causante de que perdiera a mi bebé. La odio, la odio. Lo que estás pasando es muy fuerte, pero tenemos que salir adelante. Y mucho más ahora que eres la tutora de tu hermana. Tienes que cuidarla. ¿Sabes qué? Yo haré hasta lo imposible para destruirle la vida y se largue de mi casa. Porque yo la odio. Amor. Amor, no digas eso. Es tu hermana. Tranquilo, cuñados. No me defiendas. Conozco a mi hermana. Y sé que nunca me ha querido. No deben estarse peleando. Ustedes son hermanas y deberían apoyarse. Esto jamás. Tú para mí siempre vas a ser una arrimada. Pero solo vas a estar aquí hasta que cumplan los 18. Ahora vete de aquí que no te quiero ver. ¡Que te vayas! ¡Te odio! ¡Te odio! Jocelyn, por favor, no te vayas. Gracias, amigo, por venir, gracias. Ay, no te preocupes, amiga. Sé por lo que estás pasando. Debes de ser muy fuerte. Mi hermana me odia. No tengo a dónde ir. Tengo que soportarla hasta que cumpla los 18 años. Ay, tranquila, amiga. El tiempo pasa volando. Sí, sí, pero duele. Duele. Tranquila. Que mi familia, mi hermana, ni siquiera me pueda ver. Ay, tranquila.
mira, viene Víctor. Quizás él te va a alegrar por un momento. Hola, mi amor. Angie, gracias por estar con ella en estos momentos. Es mi amiga. Yo solo quiero verla bien y que ella pase este mal momento. Amor, escúchame. Tengo que decirte algo. Hoy me enteré que mis padres tienen que ir a otro lugar por trabajo y mañana mismo salimos. No, por favor, no me dejes. Por favor, no me dejes. Por favor, no. Mi amor, escúchame, tranquila, ¿sí? Yo voy a trabajar muy duro para volver a vernos. Y nunca te voy a olvidar. Pero quiero que tú me prometas que tampoco me vas a olvidar y que me vas a esperar, ¿sí? Por favor, cuídate mucho, ¿sí? Sí, mi amor, lo voy a hacer. Ya volví. ¿Y cómo está mi hermana? Jocelyn, creí que no volverías. Ya se encuentra mejor. Se tomó un tranquilizante. Y creo que tú también deberías tomarlo. No creo. Hazlo. Te va a ayudar a que te sientas mejor. Aunque me tome eso, no creo que esto pase. Mis padres fallecieron. Mi hermano me odia. Y para completar, mi enamorado se va a otro país. Me siento sola. No digas eso. No estás sola, nos tienes a nosotros y a tu hermana ya se le da a pasar. No creo. Desde pequeña ella siempre ha sido así. Nunca me ha querido, sin hacer nada. Confía. Voy a tratar de que tu hermana cambie. Y siempre podrás contar conmigo. Gracias. Ya, tranquila, ¿sí? Ven, pasa. Jocelyn, ven a desayunar, que te estoy esperando. No puedo, tengo que irme a clase, ya es tarde. Por lo menos tómate el jugo. Ya es tarde. Siéntate. Pero ¡que te sientes! Cuando acabes de desayunar, nos vamos a irte a hacer una prueba de embarazo. ¿Qué? ¿Pero por qué? Yo no estoy embarazada. ¿Por qué? David me contó que tu noviecito se fue. Y tengo que asegurarme que no te haya dejado embarazada. Así que come rápido. Ya llega familia. ¿Cómo les va? Hola, mi amor. Hola, Jocelyn. Pero qué alegría verlas juntas. ¿Y esas caras? ¿Pasó algo? David, tengo malas noticias. ¿Qué pasó? Y estamos en graves problemas. Jocelyn está embarazada. ¿Qué? Sí. Y yo creo que lo mejor es que...
Porque, mi amor, ¿qué va a decir la gente? Ella ni siquiera puede sobrevivir sola. Ay, es el colmo. Ay, amor, mira. Yo creo que podemos encontrar alguna solución o... O tal vez podría dar al bebé en adopción. Digo yo, no sé. Amor. ¿Qué pasa? Es una buena idea. Y así lo podemos adoptar nosotros. No sé, amor. Habría que ver qué piensa ella. Sí, daré a mi bebé en adopción. Y así para que pueda cumplir tu sueño, el de ser madre. Y daré a mi hijo en adopción. ¿Estás segura? Sí. Creo que por fin has hecho algo bueno. Mi amor, por fin vamos a ser padre. Ay, sí, amor. Qué alegría, amor. Iba a cumplir mi sueño. Por fin. Ay, por fin. Jocelyn, ya es tiempo de que te vayas a mi casa. Como verás, Sofía ya está grande y tú estás sobrando aquí. Tú no me puedes alejar de mi hija. Pues claro que sí. Tengo una autorización firmada en la que legalmente ella es mi hija. Pero tú me prometiste que podías estar cerca de ella. Pero ahora quiero que te vayas. Porque ella solo te ve como una tía arrimada. No es cierto. Ella me quiere. Y por eso mismo quiero que te vayas. Porque te andas haciendo ilusiones con mi hija. Y recuérdalo, que no lo es. ¡Entiéndelo! Mamá, ¿acaso escuché bien? ¿Acaso mi mamá es mi tía? No. No, no, mi amor. ¿Cómo crees? Tu tía está loca. Ella solo quiere... ¡que tú seas su hija! Mamá, yo la escuché muy bien. Mi amor, yo era muy joven. Y pensé que no podía cuidarte y por eso te entregué a Cristina. Mamá, ¿y quién es mi papá si no es mi papito David? Pues, no se sabe, mi amor, porque ella estuvo con un chico que la abandonó y se fue. No me digas. Mi amor, ella quiso deshacerse de ti. No mientas. Eso no es cierto. Mi amor, yo no te estoy mintiendo. Mamá, no me digas mentiras. Ya, cállense. Sofía, mi amor. No es tu culpa. Si tú no me quieres. Sí, así es. No estoy de acuerdo con lo que quiso hacerte tu hermana. Por eso estoy aquí. Muchas gracias. Además, te traigo otra sorpresa. Lo estuve buscando durante todo este tiempo y al fin lo encontré. ¿Otra sorpresa? Yo sé. ¿Aún me recuerdas? Te estuve buscando todo este tiempo. Por favor, perdóname por haberte abandonado. Quiero retomar el tiempo perdido y formar una familia contigo. Hola. Claro que sí. Te extrañé demasiado. Pensé que nunca volverías. Pensé que me dejabas sola.
papá. Está hermosa como tú. No culpes a los demás por lo malo que te está pasando, y sobre todo si tienes que cuidar a una hermana, cuídala y no la trates mal. Recuerda que lo primordial es la familia, y si seguimos con enojos o tratando mal, nos vamos a quedar solos.